Hai ripengrang, na·simang sakantikon changsate rimchaksoa, adita salrangni ja·mano anga na·simangna video mingsako ra·bataienga. Ian application, angni tarigimin application ong·a. Ripengrang, ia application-o na·simang angni tangkako nikenggen, withdraw ka·e mesokatgen. Indakeming angni bank-ona sokbagipa successful ong·akoba na·simangna mesokatgen. Na·song nikenggen iano, anga share ka·e man·a, ia da·o man·a, aro withdraw ka·aba bang·aha. Da·ono 8515 tangka donga angomo. Da·ode ia tangkako withdraw ka·na gitade withdraw section-ona re·anggen. Uni ja·mano iano withdraw ka·na man·ade, bak·dapbatgipaan 5000-na agrede withdraw ka·na man·ja. Indiba anga iako changgni dake withdraw ka·gen. Uni gimin, bang·bino 5000-ko anga withdraw ka·atgen. Da·o angni tangkara da·o iano 8515 gnang mo. Da·o iako 5000 dakgipako withdraw ka·gen. Uniko withdraw button-ko sente·bataenok successful ong·aha. Da·ode angni tangka ia da·o 3515 sanaijok mo ripengrang. Indakeming ripengrang share ka·na man·chade ia application bilongen nama, na·simangna anga share ka·atenga. An·tangni man·ani gimin. Uniko na·simangna Paytm-chiba na·song re·ange mesokattaigen mo. Ripengrang nibo, da·o iano ka·mao message-ko nikenga na·song. Minit sasan ong·enga na·song name man·cha nibo mo. Minit sasan ong·enga. Na·song iano minitkoba nina gita man·gen. 5000 sokbajok iaramo. Na·song nikenggen, ripengrang. Unikode, anga da·o joljol Paytm-ko open ka·atgnoka. Paytm-ona re·angen. Unikode, andale mesokgen. Oh, sorry. Na·song iano nikenggen, history-ona re·anggnok da·ode. Ia history-ona. Na·songna anga live withdraw ka·eba mesokatenga aro mesokatenga ripengrang nibo. Na·song ino receipt-koba nikenga today. 8:12, da·o 8:15-san ong·enga niatbo na·song iachi. Time-koba na·song niatbo. Unikode ianoba nibo. Baita man·a? 8:12 AM-sa ong·enga. Aro anga iako 8:13-o ka·a, 8:12-on sokbaia. Da·o nibo 8:15 ong·aha. Nibo, ripengrang, indakpile ia application nama, aro baita anga open ka·na gita sienga, nibo. Na·song nikengnok mo ia application-ko. Unikode, da·ode application-chi joljol re·angskana, ripengrang. Da·ode ia SMS-o re·bae niskana, ia SMS-oba sokbajok, SMS-ba sokbajok, ripengrang mo, SMS-ko open ka·atgenchim ong·ode iano nibo, withdrawal successful ineko seako na·song nikenggen ianoba, withdrawal successful ine seaha mo. Withdrawal successful, da·ode unbaksanaba, aro bate maibaonaba re·angtaina, withdrawal history-onaba re·angtaina, ia withdrawal history-ona re·angnok da·ode. Nibo success, succeed ine seako nikaha nibo, ripengrang mo. Da·o mangmang withdraw ka·a, da·on sokbaha. Indakpile instant sokbaa mo. Baskobade salgni, salgittam, salgnian nangja, ripengrang, salsade nanga. Ba 24 hours-o nangaioba. Indakpile 5000 tangkako dikdiksanan withdraw ka·na man·a ong·ode chanchie nibo ripengrang. Ia application bilongen nama. Aro ru·utengjok ia application-de. Namen ru·utaha. Aro ia application-ko anga gimik giming kamaiade share ka·e kamaia mo. Indakeming game kal·eba kamaia aro share ka·eba kamaia. Na·simangna anga share ka·e kamaigipakoba na·song nikatgen. Iano bill gipako na·songna na·songba an·tangtangni maibako nina gita man·gen. Nibo. Anga ia application-o gimik gimang 20915 tangkako man·aha. Da·o anga iano 3515-ko withdraw ka·na nangenga. Indiba da·alde salo changsasa man·aia ripengrang. Changgni changgittam withdraw ka·na gita man·ja. Indiba salo changsa mangmangsan withdraw ka·na gita man·aia. Da·o knalo withdraw ka·gen ripengrang mo. Indake na·songna anga withdraw ka·e mesokatenga ia application-ko. Nibo ripengrang. Ia application-ni nama, share ka·e kamaina gita bilongen nama aro iako na·simangna anga pangnan aganatenga. YouTube-o share ka·e mangmangchi mo. Una agrede anga WhatsApp-o share ka·a dongja, WhatsApp-rangoba, Instagram, Facebook, dingtang dingtang share ka·ani platform-rango anga share ka·ja, mangmang YouTube-o mangmang anga share ka·a. Indake share ka·ao, ia application-ko indita tangkarangko anga bang·e man·na gita man·a. Aro na·simangba gisik nange ka·genchim ong·ode changsaode chu·sokgipa ong·gen aro monetization ong·jomongba. Ripengrang, YouTube kuliao na·a ads-niko na·a tangka man·ja ong·oba. Da·o gita dake application-rangko share ka·eming na·a kamaina gita man·gen ripengrang. Na·simangna anga iako encourage ka·na gita namnikenga ba recommend ka·na gita namnikenga. Na·song YouTube kulibo, unbaksanaba ia application-ko share ka·chichibo na·a video ia application-ko na·a changgniba changgittamba ba video mingchingba tariataibo, maina namani gimin tariaibo application-kode mo. Uni gimin video-de tarisimsimataibo, screen record ka·bo, aro upload ka·atbo, aro na·a live proof withdraw ka·e mesokatbo, live proof na·a game kal·eba mesokatbo, anga game kal·eba mesokatjok, register ka·eba mesokatjok, tangka add ka·eba mesokatjok ripengrang. Angni video-ko check ka·genchimode na·song nikna gita man·gen. Na·simang sakantikon mitela ia video-ko nianigimin.